Sì. Ale 5. E dopo vado col biglieto de... Sì, eh? Fai, prendi lo streaming. Sì. Poi prendi su tutto. Questo qui. E che sia termina diretta che termina registrazione, fai uno.